trabaho agad kalayaan job fair adda iti 26 nga agencies tayo, 2040 local employers kan adda dua nga overseas employers nga nakipag-participate. Adda iti na i-report meten nga hard on the spot hanak mariro at baka dati na surok meten nga limas of tatanga oras, and we are hoping nga adadupay ti maagbalin nga hard on the spot tayo because dati nga job fair tatakit initiative iti DSWD and the Office of the Second Congressional District. Anda kami apo ti Jaya tatat ti DSWD nga employment assistance para kadagitay hard on the spot tayo. So dakkel abanag at ti sakit agrugidan na hard on the spot dan anda pa iti assistance nga ited to DSWD kudakan DSWD kanila. Anat oras tayo ma'am? Ito'y ma'am. Agingga tayo iti alas 5 ti banam agingga nga awan iti agingga nga adda ti employer ken job seeker. We will continue kasi agingga mat alas 5 ti oras tayo dito itatta. Message ti gutomon ma'am dagi baho nga may makipagpasit ka. Ada apo nga Ilocano nga agsarsara kiti trabaho, you are very welcome to visit detoy trabaho agad jobs fair tayo itatta in celebration of DJ 128 nga Independence Day tayo. So may kayo apo dito SM City Lawag adu digitay employers tayo nga sidadaan nga manghijaya ka DJ vacancies da. So you are very much welcome umay kayo tattan. Dati Dole Integrated Livelihood Program kang kanayon nga continuing nga programa ni Dole aya. So ti mesa nga pioneer program na ket nga aldaw babaen iti mandato nga agi yawat iti sabasabali nga ahensya ti gobyerno karaman ni Dole kaditi assistance iti beneficiaries tayo adda ti 7 organization aya nga na ikan itatta iti certificate of eligibility. So marunon to apo tay actual nga panaka-award dagitay materyales kada equipments, tools and jigs para kaditoy naduma-duma nga projects da aya. So adda mesa iti Paway, Marcos, adda iti Ili ti Badok, Batakken, San Nicolas Plus, adda iti Corimao. So ti total nga na-i-award tayo is 3.1 million covering 7 nga association with 198 nga beneficiaries. Dagitoy disadvantage informal sector workers nga kunatayo nga isuda iti priority nga maasistiran tapno ti kastaket maadda iti livelihood project nga i-implement tapno ti kastaket adda iti pamataudan da iti income tapno adda iti pangalaan damot iti agserbi kanyada. Continuous natin. Yes, this is a continuing program iti Department of Labor and Employment. Tinawen at dalati iti pondo na nga maitited. But we also prioritize dagitay maikan tayo kas kumakadigitay women sector, aya dagitay farmers tayo, and of course dagitay fisher folks. So kadwan detoy na i-award taket ati project daket adat iti Food Processors Association aya adamot dete ayan iti ag project iti meat processing, chicken egg production ken DJ nagbakalan Loom Weavers Association adda pa iti Salt Makers Association iti Corimao nga ma-beneficiary. Kasunod digiti kayat namot ma'am nga agbalinmot nga kastig. Digiti mangayat apo nga agbalin nga beneficiary met iti Dole Integrated Livelihood Program. Mabalin na tamet nga bumisita da kadigiti kaasitgan nga wenno iti Ilida iti munisipyo da kasi we have our peso managers. Aya jay opisina ti Public Employment Service Office mapanda ijay kasaoda ni peso manager. Tapno ti kastakit ni peso ti mangilink kadakwada iti Dole. Tapno ma-profile mi ida makita tayo jay assistance nga masapol da. Ya kasi maadadete kung kunatay nga formation kapag rugi di assistance adan ti project masapol ti enhancement, we also give enhancement projects. Kasano pa naka-monitor to digiti? In partnership with of course our peso as kuma iti DOST, DTI, DSWD, ken iti LGU. So dati kadwaming ag-monitor. Monitoring data no ma-assess iti progress di project ken makita nga sustainable.